Welcome back to my channel. Kembali lagi di channel Abrembo. Kali ini kita sudah berada di rumah Medi Brownie. Kali ini kita akan gerbek rumah Medi Brownie, apa-apa aja mobilnya yang ada sekarang. Halo guys, welcome back to my channel. Kembali lagi di channel Abrembo. Kali ini kita sudah berada di rumah Medi Brownie. Kali ini kita akan gerbek rumah Medi Brownie, apa-apa aja mobilnya yang ada sekarang. Dan kita kasih tahu mobil dia dari awal. Kali ini kita sudah berada di lokasi. Ah, ini mobil pertama Medi Brownie. Yuk, kita intip. Ah, inilah mobil pertama Medi Brownie. Dia, dari awal dia berkarir di channel Solusi Utang. Habis tu ini. Halo guys, kali ini itu kan mobilnya sudah kita review satu persatu. Yuk, sekarang kita cari Medi Brownie ya. Ah, assalamualaikum. Salam, badan. Ah, sehat ya. Ya lah, iko sehat ya, Margo ada agak gel biang ini. Pak, oh, dan, dan. Tapi review mobil Medi Brownie. Ah, itu mah dan apa? Ah, lah review satu persatu. Kalau ndak sama ngedangan kok. Ah, boh. Siapa muda? Anak muda. Ayah Sandol. Siapa muda? Ayah Sandol. Sopan. Kabar. Badan tak namplang ladang mah. Di mana ladang dak? Ladang di baliak, Pak. Ada apa kau? Kabar, ambo bertamu ke siko. Ah, apa iya nak? Mereview. Jangan tegang. Dia minum dulu. Dia minum. Mereview rumah Medi Brownie. Ah. Dan mobil pertama sampai sekarang. Itu sudah nampak tu, tu nampak yang pertama warna dana tu, ah. Tu, ah, Kijang lamo. Kijang lamo. Ado tu, tu rental ya. Tu rental. Cuma banumpang lalu ati ko, ko. Banumpang lalu ati siko. Iyo, nan nama kan nan tanyo. Iyo, sadonyo ado, iyo. Pertamo YouTube tu, tu, nan nama. Ah, pertamo YouTube, sudah Baleno. Baleno. No, warna silver. Ah, samo. Yang sering live di mobil, di Solusi Utang. Samo yang hitam. Ah, itu. Yang hitam. Yang hitam, sedan Baleno juga. Ah, ko yang Terus? Kantong. Yang Kijang Innova. Innova. Sabalumnyo ado Mirek lah tajua. Oh, sabalumnyo ado lo Mirek lah tajua. Lah tajua. Ah, tu iko patang ko ndak. Ah, iko tu baru ni. Di channel Solusi Utang Medi Brownie, iko mobil terbarunyo yang sering dipakai untuk live di Solusi Utang. Nah, ado juo yang penasaran, ai? Ayo, mari kita berbincang-bincang dengan Medi Brownie. Utang Medi ni? Iya. Utang tetap Army. Lah, lah mulai tak apa, Cik. Ah. Tapi yang mau bertamu di rumah Medi Solusi Utang. Mereview mobil Medi Brownie dari awal sampai yang sekarang. Nah, ko latiah ba bantuak e yo. Pulang sawah dan kamera, tukang kamera lah lagi aja. Lagi, lagi, lagi. Bang, minum aja, Bang. Ya, minum. Dia tukang kamera aja. Di sawah, di ladang, eh. Jadi ladang ni, Dan. Ladang apa tu? Ladang jaguang. Ladang jaguang. Ladang jaguang, bapadi. Bapadi. Ya. Itu baa caronyo manyilingan dari YouTube ke ladang? Kalau mambuek YouTube, paliang sahari tu kan awak bisa 10 minik, kan? 10 minik tu, tu sambia mangek oto, apo lega. Yo, takah. Ha, dibuek YouTube, apo judul e? Lah, dibuek. Sambia-sambia, eh. Sambia-sambia, sadonyo, ndak ado nan di apo nan. Yang penting awak video tu ado tiok hari, bisa urang motivasi lah. Iyo, iyo, iyo. Yang penting silaturahmi dengan subscriber Solusi Utang, agak sabanta, eh. Ah, iyo, itu. Habis dari itu baru ke ladang. Ke ladang. Berarti jam segitu baru baliak dari ladang. Baru baliak ladang. Tadi alah live sakali tu. Ndak ado live tiok malam minggu. Oh, tiok malam minggu. Tadi mambuek video. Mambuek video. Buek video minimal durasi 8 minit. Tu kan sambia mangek oto, eh. Iyo, iyo. Nah, beko pertanyaan urang beko dijawab. Tadi ah topik perbincangannyo, buek video tadi. Tadi. Caliak lah, maaf lah, ndak ado caliak lah. Sadang bacas. Sadang bacas. Ado lah, iyo, ado. Ah. Topik tentang pinjol aja, ndak? Pinjol aja. Pinjaman online. Ah, kini ko permintaan subscriber ko? Video-videonyo yang sering bermasalah. Banyak nan kalau pinjaman online banyak. Terutama mental ya, kayaknya. Mental. Iya. Pokoknya dia do mental ya lah. Itu aja dan. Itu eh. Iya. Kau ka magrib dah lah. Ah. Ketua ka sumbayang magrib. Ketua iyo. Iyo, dah. Lai sumbayang. Baru lah sumbayang. Kan tibo dek lai lah tanyo. Itulah. Tibo kan siang-siang. Iya, alo, tolong ayam ni, deh. Tadi dia ambo ado kesempatan kamari, ambo mampir. Ah, iya. Tu macam dia lah. Iya, iya. Tak nampak mah. Oto tobok buuk ni dah nak boleh awak papaya. Iya. Tak ada apa. Jadi tukang kamera lagi lah, iya. Abang kamera, Ah, iya, minum belas mata dulu. Iya, Bang, ah. Iya. Abang hendaknyo baso. Ka mandi dah. Ka mandi lah. Ah, iya. Ah, jadilah macam tu. Ya, sampai je ka subscriber nando. Dukung terus channel Rap Brembo. Ah, iyo. Untung sukses lo, kan. Deh, deh. Dukung terus yo channel Rap Brembo, pantengin terus. Jangan lupo padaman tombol merahnyo, tekan tombol lonceng notifikasinyo biar Anda tidak ketinggalan video berikutnya. Oke, dan subscribe sebanyak-banyaknya, sebar, bagikan ke teman-teman kalian sebanyak-banyaknya. Ah, dadah, dadah. Pakai dadah. Tangiang September tanggal 30 ko jo. Di tahun 2009 di bumi Minang gampo tajadi, kanai nagari sakuliliang. Bamulo raso ko ka tumbuah, dek kito acok basuo. Bamulo cinto ko tajalin, dek ado balasannyo. Tapi kini, apo nan tajadi? Cinto hanyo tingga cari.